Iti napalabas, madanagan da Salomekan Imelda, tamarigatan da iti busbusan da para iti panagadal ni Imelda. Idinaamuan da ti dandanin panagturpos ni Cherry, simken manen ti apal da. Kabayatan na, matartaranta ni Edward, tainyawag da kenkwana nga adda OG ti iti pasdak ti negosyo na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas anapauluan, probinsya na. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Inawagan nak ti katalag ko iti opisina ti negosyo. Imawag ka no ti gayam ko a profesor. Anya ti masapol ken ka ti profesor. Pagsaritaan mi kano ti may papanin ti panag OJT dagiti interns iti pasdag ti negosyo. Jay profesor iti pagadalan da Cherry. Maamuan dan sakit din ti palimad mo bro. Saan kumapay? Aprobak ti kayo ti profesor ang mapasamak. Ngem sa anak latapay ng agparang akas akin kukwa. Dakkel talaga ti maaramidan ni Ayat. Inanusam ti nagbalin at trabahador. Tapno laeng mapaneknekam no saan arupat kwarta ti balasang. Aduda nga binanang loko kanyak. Napaneknekak at tila ang kwartak ti kinayat da kanyak. Boss, apay nga awan ni Edward? Adda ka din ang ibaunan nyo kenkwana? Adala na pan na inasikaso iya syudad. Inikak iti bakasyon na. Mabait lang matijay. Kasta ka day, boss. Mabalin ka ding agpakada, Ahmed. Tadda gagara kiti syudad. Itala ang agpakada ka. O sige, palubusan ka. Amangan no anya ti gagara mi iya syudad. Babae ka di? Saan mat, boss? Adala kayat ko agatangan. Kahit agbayag ka di ijay? Saan mat siguro, boss? Agsubli ak matlaang numalam. Umintra ak matlaang inton bigat. Dito iti kalsadang agturong ijay dormitoryo da insan Cherry. Mapanak sa ijay asidik matlaang. Saan ako nga tricycle? Kaslan ni Edward agman maneho iti dayta ako, che. Naka-sunglasses. Nakakurbata man. Imposible an Edward dayjay. Kaing-ingas nala siguro. Ay, naawan nala sunglasses na. Kan saan ang nakakurbata? Ibagak an Edward dayjay. Agkakaingas da talaga. Dakkel, kan nangisit ti Maris ti sunglasses na. Iswasaan amadlaw. Imposible nga iso dayjay. Mapanakit din. Kumusta ka matan, Kapit Cherry? Nasaya ang taklat na. Agmay may sa kakading ay may dito syudad. Imunan ni Edward taimbaon ni boss. Adda sa imparamid na. Kasta ka di? Kunak no kadwam. Kailiw mo, saan ka de? Ang itay magmagnaak nga agturong ditoy. At dalin mabas ako, che. Talagamat nga adu ti aglabas akot che ditoy. Ta syudad kat nga rod. Ibagak ko maan ni Edward di agman maneho. Naka-sunglasses ngamin, kan nakakurbata. Disintilaunay ti tsura na. Amangan no agparpar mata kalaeng, kapid. Kasano ko mga agmaneho ni Edward? Kan nakunampay, adisente, kan nakakurbata? Nilakit ni James niya nakita ka magmag na itigid ni kalsada. Kimita kanyak. Sapay ko matadinak na bigbig. Imbaglakit din ta saan ko nga inikat ti sunglasses ko. Hindi mo na gakit ti kutsek. Maduktalan dagat ko man ti palimod ko. Saan arumbang ang amwanda. Aging ajak mapasungbat ni Cherry. Kaya't ko apaniknikan.
No ayaten naklata kas marigrigat. Saan kat at ikinabaknang ko? Adda lalaki nga agmanmaneho iti kotse. Akas jay trabahador ni Inhenyero Arthur. Imposible. Pangalaan na kumangay iti sunglasses kan korbata na. Ngam, kaing ingas na. Ngam, imposible nga iso. Boss, adaman damagak. Amo ka din Edward ti agmaneho? Ne, apa yan nadamag mo dayta? Adda ngamin nakita ka kaing ingas launay na Edward. Hangam naka-sunglasses, kan nakakurbata ngamin. Iswas anak kasigurado. Dayta tisan ko nga mo. Dinamag mo kuma no ni Edward. Pinataray na ngamin ng tikotse, boss. Talaga kasaritak kuma no di na pinataray. Kasta ka di? Ado mati agkakaingas. Saan ka di? Wan matkid di boss. No amo na ti agmaneho, atapak nga iso. Amom ka di nagdamag ni James. No amom ka no ti agmaneho. Nakita na ka. Ngam naka-sunglasses ka no. Ken nakakurbata ka. Isong agdo-ado ha. Kunakon kat na nakita nak. Isa pinataray ko tilugan, idin makita kiti igit ti kalsada. Imbaglakid din takas ti suot mo. Nabuking ka kuman. Saan pa ya panawan na maamuan dati kinasasinok? Dandanikan bro. Hon gayam. Imanugot ka kadi nga pasdek mo ti pag-odyetian da Jerry. Kanda kiti kaadalan na. Well, nang tedak iti instruction. No anya department amaya sign ni Cherry. Tapno makasursuro. Talaga nga da planom para kan ko na bro. Binilin ko ti assistant ko nga obserbaran kan isuro na. Tapno makasuro kada iti trabaho iti opisina. Dandanin malpas ti OJT ni Manang mo, agturpuston. Adan tumanang ko a profesional. Huwag garod anak ko. Maragsakan aklaunay. Masapul a pagyamanan tayo, tinang tulong kan kwa na. Uwan nang, di na binaybayan ni Manang anagadal. Inted na amin ang masapon ni Manang. Uray ni Edward. Kanayon nga iso ti ibaunda mapanbangtad iti allowance ni Manang Mau. Iso ti may nga imbitaran tayo inton ag-blowout ni Manang. Nanang. Wen anak ko, nasingpet mat dayjay kabarbaro agayim ni James. Kanayon ka nung insultuan daan ti Salome kan Manang Imelda. No makitak dayjay nga Edward, idawatak ida iti dispensar takababaen. Umadani ka ayaman nga agturpos ni Jer ay. No adala ko mamaramida, tapno saan pa'y ngagturpos. Mabainak ngamin, tay mo na ak anagadal, ngam maudi ak ngagturpos. No apay met anagbiit, tatalula ang atawan kat agturpusan. Diyay ngamin nagadalan na, ket tri-semester, kan ada pinagbayad na. Saan anay tantan ti panagadal na? Sana kas kanyak. Wen anak ko, ininot mo nga men, tawan kat nga rudbus-busam a kwarta. Iso ama sursurunak? Ay, nakapapal. Itamad pa nga agkita tabalasang kaw. Dandani ka kadimatan agturpaos? Ni, kas kalamangin insulto, auntie? Nay, apay ka di balasang kaw. Dakas ka day, ti dinamag kaw. Tapay amasuron ka. Kunayo tadamang tultulong ka ni Cherry. Iso anabit analpas. Siyak ngay, awan pa'y mayat nga agpautang dita. Ay, kasta ka day balasang kaw. Ay, pasensya ka, antasan ko nga amaw. Kunak nga may no agturpos ka matan.
Madanto mata? Saan kayo nga gapurado? Umuna lang ti anak yo, tadakat garud mang baybayad, iti babayadan na iti pagadalan. Ay, ulit ak ti dumawat iti dispensar. Saan ko nga inggagara? Masurunak ka ni Auntie Lucia? Damdamagan nakit din? No kaano ak nga graduar? Ay agpalastog manen aday ja babae. Gapo ka day, tadandanin ag turpos ti anak na. Imbagak nga rod, aga po damang baybayad iti babayadan na. Kan, awan mayat nga agpautang kada tayo. Ay husto ti imbagam. Kahit anya nga iti insongbat na kan ka. Dimawat iti dispensar nang. Rumbeng laeng. No siyak ti kinasauna. Amangan no nakangganyak iti saan amalamlamot ti aso. Ay na, imbag man ta nakaawid ka balasang kao. Nabayag adi ka nagaw-awid dito'y balay. Nalpasan ti OJT mi, nanang. Agturpusa kun inton umay alawas. Ay na, agturpos ka matlaangan anak ko. Yaman pa iti apaw ta graduar kan. Wen nanang, damagan tayon to kada James kan Edward ti tao anang sponsor kanyak. Taagyaman tayon to kan kuana. Ha? Kunak man no ni engineer. Saan ka numat nanang? Am mo kanulaang ni engineer. Ah, ti amok ket inhenyero? Saan ka numat gayam? Kasta ti imbagan ni engineer. Nagsabat kami na minsan ijay syudad. Nanang, siya kung ti mapan mangila ko kadagiti naluto asuman. Saan ka amabaen ama panaglakaw? May sakan to na diadal. Saan mat adakas ti agla ko? Tapno ibain ko kuma, nanang. Kunak no kasla ka ken kasinsin mo nga Imelda. Nga ikabain na ti aglakaw. Dilawon na ti panaglaklakom idey. Nababangamin ti panagkitkita na iti agisor-sorsor nga agla ko, nanang. Wen anak ko. Saan arumbeng nga ibain tinababa at trabaho? Pudno day tananang. Ti agaramid iti dakas, ti rumbang nga ibain. Pudno day ta, anak ko. Nadalos a pagsapulan ti agla ko. Saan mo't ani anti tinakasusuon iti bigaong agturong ditoy? Pudno ka ni ti makitkitak. Ni Cherry, saan ka di? Wen bro, isulakit di dayjay. Addan ditoy ni Cherry? Inaksabtan. Ha? Siyak ti mangawit itila ko na. Apay lang asabtem. Makadanon tumot laang ditoy. Amangan no nadagsan tila ko na. Saan anadagsen? Urayam kit di ditoy. Sige, tamapan ko sabtan. Tanapanan. Ay, di nan inuray ang makadanon ditoy. Edward, ape asim mabat ka pailaang. Umayak ijayan niyo. Nagawid kamot kaya man. Sinabat ka. Taamangan no nadagsan tila ko. Abitag. Saan anadagsan? Apay, ammom ti agsusuon, tapno sublatam ako nam. Ha? Ay, tapayag. Saan mo tamasapol nga isusuon ti bigao? Mabalin la tama tatapayaan? Sige, mapantan iti ayang dagiti kakaduam at trabahador, tapno gumatang damhat. Kumusta gayam ti OJT? Nalpas ka din? Juan, Edward, graduation min inton umay alawas. Itapay lang. Kablaawan kan. Ay na, sikat ti kaunaan anang kablao kanyak. Idinto ta saan pa'y anadanon ti graduation. Kasta ka ti? Umay kami ka ni James Ijibalayo inton malam. Apama na malpas ti trabaho mi. Da kayo mo't babaraos. Ay, agtugaw kayo tayabak ni Cherry. Ay, Cherry! Adada James kan Edward. Umay ka ditoy. Umayan, nanang. Idalimanak ko lang dagiti usarenta nga agluto manan inton bigat. Ay, urayan nyo basit babaraos. Umayan ni Cherry.
Nangalaki ti pagpalamiis tayo. Buko juice, ken adamot ten suman. Nagimasan kapid. Ay na, kanayon kumakastoy. Saan ka kuman nagtaktak pa, Cherry? Day talang mati maipay ko kada kayo. Basit lang nga ba nagdayta? Saan na ba si tabanag na ita? Kwa? Ada kumakayat ko ngayon. Baga kada kayo, Nana, Cherry. Ay, anya ka di day tabarok. Ibagam lang. Tangay dandanin agturpos ni Cherry. Kidawak ko ma. Nga ituloy ko ti formal pa ng kidaw iti ima ni Cherry, Nana. Aha. Ay, daamin kan kaakarbangan, barok. Ni Cherry ti kasarita may papaniti dayta. Sige, panawan kayo, pay. Ada ka di mat lang namnamak. Iti naibagakin ka di, Cherry. Edward, nasingpat kan nagagat ka. Saan ka narigat nga ayatan? Ikanak lang iti sumagmamanupay agundaway nga agpanunot. Ken amumat, jak pa'y naggraduar. Sapay ko ma. Tayo ti kabita na panawan. Yit nagmun ti pangadeng mo, Cherry. Inton graduation ko, ang mga dangag, Edward. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti sarya tayo ita alawas na paulwan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay.